family na isini family yang kau tabu hingke iko lagi enggak iko samsata ngaraka pengen itu iko Wahan, Kokborok, basmati rice. Hai dolo, good morning bolte phungni wa khomai se pai jang no 11 baji ka tabo hangkyang duponi musongani bagai samsata uskang manai song phayta manai song samsata ri phaimano saina nai tong botei chana ko saibai da injai khidi dinan video nai no ta janggan like share comment khanya tapok di nga eko samsata tamono saigena ko saya ko ni botei chana tabo hingke ko ang samsata kon saibai bekha nga mo songnai botei khai songsa sinai tang ngayang kamay box sa jagi ko ang ke naitung ni pacha jartinan dalok arokha pengi tongi ko ai dalok dupor kaham tabu ko duponi musongi tongang tuku ya kon bai songsinai ni tuku pacha tabu ngi songi tongo a songi rika han thok sa ti ri khai khata nang funaga nang bai ke moi songi tong Orang kedonia iko Allah di nampak kau iko nadi mana senai tu kan jadi phone arang mani kamu masih tongkang Basmati rice, Wahan, Kokborok, basmati rice. sabri pai nano Batasan family. wah Kokborok ang Bwsai ni dekat ni kai Hai dolo tabo 11 baju tu 11:03 rok na 11:04 rok na tabo hangke seng papa no muruk lai tongo nong sede ba bo horo hangke seng muruk na nango hangga no horo ekdom chijawoi seng bono muruk lai hangke ba tabo cha nang na hema cha nang ya megi chala signa ko mayo khoi to ka nai tungi tini an video no enjoy khaji bahai nang ja comment ke sana ta pok di kayang to ba mo megi no tikutung baik तो हंगे संग मायो खुले चुका नहीं फाफर के मैगी संगलाई जन थाइजानो न जन कि बागै च मजा लाइखासिन आनि बसाइ बेकेने yang busano kori bamza wini papa tam hinga mokoli ke tong ya bono kosto mosto kate kina masala kata tep khaye bisi khorang koto bo saimi tam ninge tabo kisi khunro khana ka blang thor ko sunro gawan bang aste kasang megi rok songa kone chalai tong tabo chabai agon bai thuna hin tong le boro hopmai khate hinga tam ninge bo horo hangkai thuya do salogai thuan papa hangkaban bagai horo kasang cha rok coffee rok maggie rok tong hanga haino songi rok masota nang hopung tong nela mayo khoi thong he deba hangkaban bagai no tabok sabai kasang mangka botte ni songa tei bono tei siri kira tei gudung manang lai kongra yang besau kongra yang nai tabuk ni hanya te oi sadu poni banta moi songa nai tong nai jeko aba le seri tong o taka tubuh hingga asungan bai oro mosla rok ngoi de bai kha hingke milogoi asungani hingke tabuk milong no khichone akoni milong rok mojima impore hingga ato baji saje deba khichone ri nai ta milok nai diko asukang manai song phaipro borok milok tuiri phemani sajaye khunga tini a tongo phirse daja hingga baba bai mono songriwan nei song tongo tang haidolo tabungai sari ngui tongkha sari bolte 6টা পনে 6টা hingga horni banta nami songoi tongo ang tabo mai box sajak yang ani bwsai kai nok phari tongo ang ka mai songoi tongo da
ang mai kol tong sani nogrok bisa phari bagi hin chaka tang bon ang bon nogrok phari tongo an papa hanga thusani bo thusani sung kama khalai jon phat jon kaisa phat ma khalai kang waga drauri we ko nei tabo mai box tong phaka ta horni bata yang ri rok thep bai jak yang ani bwsai kai nok phat tongo nogrok bo huje balong sitarang tong kya hin chai tang tang bon ngai bo tak pharbai ka hangkai bini kam hangkai cheren jana tong nai angke muirok songnai baksa kwbangma hami wansuk mano tamo bokha video khai tong bwsai ko nok phar tong buri gyan kri phano hini mano omongkha sungjono kaisa bujilai samung khlaima si hedeba hai dalok tabo ngi sungnai di musonglai tong yang kau tong angka yang obin bata to han peng tong horo jung yang Tuhan peng tong ba yang ka bam zap ang ka do pon mui mai chanai hai dalok tabo hngke mai ti sawi asuk sak ge mai rok sabai kha ge tabo hngke thusinai hngkai papa ka thuya ko bin ba bai muthuna nai tong thuthuna saimia ko tin to bahang na saimia ya ka dili sung hopung mayo hngkai abono nai gina koito bai tong tapok 8 baje ui tong kha tabo mai ti sabai ang murasa kon khai res khai tong ta ani medicine rok sajang nai rok chaya ko sabai akon bai kinarok bai ang malala eno yang kini di ko bufa bai busa tam lai to yang lata sandik thona ni busa nasi gabono family na sini family ge nai tong ni kring tong ni tinani video bai enjoy khadi tata bye tabo ang cheda honi koito bai tong nong nang phunugan hopung tini bo mai kha anma ko loi nok sima kana busumuk tri phai tong pura ses yang nai di ko suka tenang suka bersama nih sini hera bom hai thaga pura muktri ni pura ram thang hai si borok munchu as kosto na muktri ni pura muktri paya hangge thamchi basunu kawo pura horo sung komse kom 2-3 gon phan ma thunai nang pura sung sakai ni rubis thania tak bo sung thuya ko pura jonwai saka bambo khurigo muthu khurigo siman thui dong bisina mokol ganga thus thulangya nge khurigo jonwai sa bamboi akone muthui tona nango tetam sanai gebak sabak kabang mano sungo bai ni chere busung mano ka ani chere 3 man kana nai dong kha machni ungko machni mach ungko masni ungko ayang ungko 17-18 tarigo hingga bo 3 mas kanai okay abono ang noni ungko comment nong poriwo hapana asuk sombob ya ang reply rimana ni tabo ekdom time kriani cherbe mang yang mami rong songnani nogni samung rok yang salo bodo salo thuna himpano tamangkai yang sere thujani kai yang ang samung butike pairinani omo ga horo ma thoi angke botamung nai ba haidbana sorry rok abodo thunani asuk important ya Teibo Kosto bo kisa misa mas hoine haidba gata koito bes tong 3 baje ui tong na ang gorinas nai je ko gayang bin bawa bo ekdom lengchak khuriwo hanyo tidi khai waing hege jari tong khasmi bo muktri laisinai nge jari hanga ni bo thusthuli hanga khabse sasinai tam hi sanai oma belaino kosto koito bes tong no phunuga nai phun dong lo
mokol puno tongba puno banai di koi coba tong mukti phaiswa hingke tini vlog ang oro no mama thaksnai hingke ro ana support khaimani bagai askano chajakmani bagai belai belai ni hambai kaham korong tong hangkai next video ang haini ang bagai katal video tuni try khainai hingke alada content busuk jardi tuiman amang try khainai hingke abono ji anoro comment hamya khainai rok no amoni sana muchungo noro comment hamya khaiui tamli manhai bana ang to mano noro comment kaham khaitu hamya khaitu ani khai faida tong phiaba views bo ongo te mani ani faida tongo ta haisi amono je comment hamya khainai rok no ang kuni sana muchungya norok bo nokni bai norok wngnai ang bo ani bai ani wngnai yang dormo yang kormo kebono sejaya kebono mokol ni hamya bai ang naisingma muchungya amono sana muchungo ang to keboni nokni mai segui chai tongya eba keboni nogo thangui buini bihi bwsano segui tongya tamna chwgano seja eba tamna chwgano naislemung ri norok amo rong saimanai ang to saimanya aboni bagui no ang kunu wngjakya khaidi bwswk khaiman kintu ba jora phaikhai haino jotono ni jora phainai abono kebo sejamani eba mokol hamya bai naisingmani amo sak ni no chaya wngnai olo hediba abono bye bye.